NATO suurmerevägede õppus Baltops 23 algab Tallinnast. Siinsetes sadamates on ankrus 30 NATO sõjalaeva. Nagu kunagi Roosevelt on öelnud, hea merevägi ei ole provokatsioon sõjaks, vaid kindel garantii rahuks. Tallinnat ootavad ees nutikad tulevikulahendused, näiteks heaoluskoor, kus linnas hakatakse mõõtma elanike füüsilisi ja psühholoogilisi parameetreid. Tallinnas algasid vanalinna päevad. Selleks puhuks sai valmis ka teisaldatav park Raekoja platsil, mida kutsutakse hellitavalt Raekoja suvepargiks. Tere õhtust, on reede, 2. juuni, TV3 eetris on Tallinna uudised. Tänavune Läänemere suurim merevägede õppus Baltops 23 saab alguse Tallinnast. Pealinna on saabunud rohkem kui 30 NATO sõjalaeva ja ligi 3700 mereväelast. Läänemere suurim merevägede õppus Baltops 2023 saab esmakordselt alguse Tallinnast. Suur õppus näitab liitlaste pühendumust Eesti ja kogu Läänemere regiooni kaitsele. Õppuse käigus on plaanis harjutada Läänemere kaitsmist, kuid ka näiteks vanu meremiine tuvastada ja kahjutuks teha. We practice all kinds of skills to be doing our job, so that includes also what we call gunnery exercises, and we will also do historical ordnance disposal operations, which means that we're going to look for and remove remnants from previous conflicts, and that includes mines. Suurõppus tõi pealinna rohkem kui 30 NATO sõjalaeva. Nende kapteneid tervitanud Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart sõnas, et me pole meie linnas kunagi varem end nii kaitstuna tundnud. Nagu kunagi Roosevelt on öelnud, hea merevägi ei ole provokatsioon sõjaks, vaid kindel garantii rahuks. Ja ma arvan, et see ongi see, mida me täna vajame, ja see on võimalik tänu sellele, et meil on olemas liitlased, sõbrad, ja täna me tunneme, et sõbrad on alati olemas ja on alati valmis. Liitlaslaevu saab näha kuni pühapäevani Tallinna Vanasadamas, kus on ankrus suurim osale valus Ameerika Ühendriikide 6. laevastiku lipulaev USS Mount Whitney, aga ka Beckeri ja Miinisadamas. Esimesed ühised harjutused Eesti vetes toimuvad 5. juunil. Kuidas tunnevad inimesed end Vabaduse väljakul, Mustamäel, pargis või oma elukvartalis? Mis mõjub seal tujule või turvatundele tõstvalt, mis vastupidi tekitab stressi või hirme? Kuidas aru saada, kas uuendusest, mis linnaruumist tehtud, on ka kasu? Täna toimuski Targa linna demo päev, kus nii mõnedki ainulaadsed lahendused meie linnas rakendust ootavad. Tuleviku transport. Ühendada ühistranspordi mikromobiilsuse ja nõudepõhised liikumisviisid. Reisijal piisab vaid alg- ja lõpppeatuse ning aegade sisestamisest. Digiaudit. Hoonete energiatõhususe ja sisekliima audit reaalajas annab ülevaate erinevate hoonete tegelikust energiakulust ning sisekliima kvaliteedist. Tallinn-Helsingi digitaalne dünaamiline rohemudel Green Twins ehk 3D rohekataloog linnaplaneerijatele. Projektis arendati Tallinna ja Helsingi digitaalne taimestiku kiht ning Tallinna strateegiakeskusesse luuakse kodanike kaasamiseks nutikas linnaplaneerimise virtuaalkeskus. Meil on olemas linnamudel, mis siis võtab arvesse hooneid, aga haljastuse komponent on puudu. Ja projektis siis suudeti nii-öelda hakata selle probleemiga tegelema ja sellega valmib ka nii-öelda planeerimistööriist, mis võtab arvesse haljastust. Ja seda nii-öelda tööriist on võimalik tulla siis kasutama peagi avatavasse kaasamiskeskusesse, mis siis on kõigile linnakodalikele avatud. Avatakse siis nii-öelda augusti lõpus. Heaoluskoor. Linnas mõõdetakse elanike füüsilisi ja psühholoogilisi parameetreid. Tegelikult saimegi teada, et on piirkonnad, kus erinevatel põhjustel inimesed ei tunne ennast hästi. Ja kuna meil sattus väga hästi ajastus sellega, et me teeme oma uut üldplaneeringut, siis ongi see rakendamine võimalik meil läbi üldplaneeringu ja suunata linna arengut. Resto ehk renoveerimise strateegia tööriist. Antud tarkvaraga siis lastakse läbi 12 000 erinevat viisi, kuidas ühte hoonet renoveerida, seinad, aknad, need samad päikesepaneelid ja nii edasi, et inimene siis või maja omanik ei peaks uskuma lihtsalt esimese ette juhtuva müügimehe juttu või mida keegi ütles, vaid ta päriselt saab aru,
mida ta võiks teha, saab arvestada oma eelarvet, et kui palju ta on valmis sellesse investeerima, mis on tasuvusaeg, et mis on need mõistlikud lahendused, et me tõesti jõuaks sinna, et meil kõigil oleks need energiasäästlikud majad. Kui Tallinna linn on see testkeskkond, kuhu maailma kõige ägedamad lahendused tulevad esimesena, siis me kõige kiiremini võidame sellest ka ja kui inimesed usaldavad meid selles, siis Tallinn ongi üks nutikas ja rohel linn. Jalgratta parkimiseks on Tallinnal hulgaliselt erinevaid võimalusi, alates keldri ruumidest kuni jalgratta majadeni välja. Tallinn lõi selle tarvis juhendi, kuidas vastavalt vajadusele see õige leida. Tallinn sai valmis rattaparkimiskohtade rajamise juhendi. Selle eesmärk on anda ülevaade rattaparkimiskohtade loomise võimalustest. Juhend aitab nii parkimiskohtade välja ehitamisel kui toetuse taotlemisel linnalt. Võrreldes eelmise aastaga rattasõitjate hulk on kasvanud, nii-öelda tuubeldunud, 100% kasvanud. Et, ja see näitab seda ka, et tegelikult vajadus nende rattamajade järele on vägagi olemas. Et mis selle juhendi eesmärk ongi, et kui tagasi seda rattamaja toetusele on siis olnud ka see, et tahaksime väga teha, aga meil on nii palju küsimusi. Et selle juhendi eesmärk ongi siis panna kõik need nii-öelda esimesed vastused nendesse sellesse juhendis. Rattamaja toetusega hüvitatakse kuni 70% ehitustööde maksumusest, kuid maksimaalselt 10 000 eurot korterelamu kohta. Rattaparkla ehitamiseks on hulgaliselt võimalusi alates olemasoleva ruumi kohandamisest kuni rattamaja ehitamiseni välja. Samas peaks miljöö väärtuslikul alal ehitised kohandama vastavalt miljööle. Kindlasti soovitan ka meie poole pöörduda juhul, kui on kavandatakse seda rattamaja, kas siis muinskaitsealale või miljööalale. Et seal tõesti sellised nii-öelda kõrgendatud nõuded just selle arhitektuurile või nii-öelda keskkonda sobivusele on. Aga mul on väga hea meel, et meie miljööala spetsialistid on väga tihedalt selle rattamaja juhendi loomise juures olnud. Ma ütleks isegi nende vedajad, selle üks vedajatest. Et see tähendab ka seda, et nad tõesti on selle teema enda jaoks läbi mõelnud ja kindlasti oskavad asjakohast nõu anda. Juhend on koostatud eelkõige korteriühistutele, kes hakkavad parendama oma elanike rattaparkimisvõimalusi. Nii nagu autosid, tuleb ka rattaid aasta-aastalt juurde. Täna kell 18 algas bussijaamas omapärane bussifestival, mille alateemaks on Ikarusbussid. Kokku on välja pandud 17 bussi erinevatest aastakümnetest. Muusikalise elamuse eest hoolitseb Smilers otsekatuselt. Keskpäevaks kogunesid Tallinna bussijaama ajaloolised sõiduvahendid, millised eri aegadel rahvas sõidutanud. Vanade busside fänn Tõnu Piibur leiab, et taastamine tuleb kerge vaevaga, kui vaadata tagantjärgi pilte, mida kõike tehtud on. Aga tegelikult uuesti seda elu enam elada väga ei viitsiks, et ikkagi nagu päris palju on see võtnud energiat aega ja ega seda nagu kaks korda elu jooksul ei jaksa. Huvilised võisid näha, milline oli kunagi Tartust toodetud TA6. Sellega käidi omal ajal laulupeol, kui sõidutati rahvast majandites. Silmata võis ka ühte päris uunikumi. Sellel bussil siin on vanust 80 aastat. Toodeti seda omal ajal Moskvas. Täna on aga tegemist maailmas säilinud ainu eksemplariga ja see asub Tallinnas. Lux Ikarus avas omal ajal tee maailma, kinnitab bussientusiast Ugo Osula. Need punased sabaga Ikarusluksid olid need, mis ühendasid Eesti külad, Eesti väikelinnad, Eesti suurlinnadega, Tallinnaga, aga muidugi ka üle Eesti piiride riiga Vilniusesse. Bussijaama platformil avati Ikarusi teemaline näitus rohkem rattaid Ungarist. Selle valmistas ette Ungari tehnika- ja transportimuuseum. Külalisi üllatas, kui hästi on Eestis omaaegsed Ikarused taastatud. Nagyon sok ember összeverődik az utcán, hogyha megjelenik egy ilyen régi Ikarus. Sajnos ma már nem azt jelenti az Ikarus, mint régen, tehát Magyarországon is kevés Ikarus. Ikarus oli 60-tel, 70-tel aastatel maailma bussidisaini ime. Meie jaoks see disain oli ikkagi väga äge. Ja siis võtsid vanad bussid kolonni ning suundusid retrosõidule läbi linna. Õhtul kella poole kaheksast saab bussijaamas linnarahvas kuulata tasuta Smilersi katusekontserti. Täna algasid Tallinna vanalinna päevad. Juba 41 aastat igal suvel on meie iidne linnaosa end avanud ja tutvustanud, pakkunud kontsertelamusi ja etendusi.
4. juunini kestvatel vanalinna päevadel toimub rohkem kui 300 erinevat sündmust. Esmakordselt on aga Raekoja platsile üles seatud väike teisaldatav roheala. Vanalinna päevad algasid üheskoos uhi uue pargi avamisega Raekoja platsile. Selle nädala jooksul kerkinud teisaldatav park sai muuses ka juba hellitava nime – Raekoja suvepark. Ühes küljest see on osa rohelise pealinna kontseptsioonist, aga samas on ka selline uus sõnum, et roheline keskkond on võimalik ka seal, kus valitseb asfalt ja kivi, aga ka ajalugu. Istumiskohti ja haljastuskonteinereid Raekoja suvepargi saab vastavalt vajadusele ja sündmusele ümber tõsta. Puud ja põõsad, mis konteinerites kasvavad, leiavad aga sügisel oma koha vanalinna haljasaladel. Taimede valikul on lähtutud sellest, millised taimed kasvasid ka kloostriaedades siin samas vanalinnas. Toon näiteks kaks näidet, näiteks lavendel, mis tundub tänapäevane hästi populaarne taim, aga ta on tegelikult üks väga-väga vana taim. Ja samamoodi sirelid, samamoodi eks ole, on siin näha juba suuremaid ja väiksemaid põõsaid või ka mände. Suveparki lisanduvad lähiajal veel ka raamatulaenutuskap, kiiged ja väike paviljon varjualune. Kuidas see meeldib? Väga meeldib. Ja, muidu oli siin lihtsalt lage väli, aga nüüd on nagu midagi teha ka vahepeal. Et saab sõpradega siin aega veeta. Ja. Et võiks keeda selline park siia? Ja, muidugi. This is new. No, this is new. We're sitting now. This is it's very comfortable and very nice. Okay. Yeah, we like it very much. Raekoja suvepargi avamine oli aga üks osa vanalinna päevadest, mis täna algasid. Tornide väljakul võis juba tänagi osa saada pärimuspeost Baltika. Kogu vanalinna päevade vältel saab osaleda ka erinevates töötubades. Meil saab punuda erinevaid paelu. Võib endale punuda sellise rõõmututiga paela, aga me punume ka paelu noorte laulu ja tantsupeo ongkäigu tee kaunistuseks puude otsa. Vanalinna päevade programmis on 3 päeva jooksul kavas üle 40 tasuta kontserdi ja kokku enam kui 300 sündmust. Kontoritöötajad ja teised spordisõbrad võtsid täna mõõtu Lasnamäel Pae pargis toimunud heategevuslikul jooksuvõistlusel Rat Race. Erinevate ettevõtete välja pandud võistkonnad läbisid 2 kilomeetri pikkuse distantsi, kes joostas, kes rahulikumas tempos kõndides. Väga rahul. Ja väga rahul. Me läksime esimesena teele ja tulime esimesena ära, nii et on mis paremini saaks minna. Hea tegevus jooksust saadud tulu annetatakse MTÜ laste ja noorte kriisi programmile, mis oma tegevusega pakub tuge lähedase kaotanud lastele ja noortele. Eestis ainulaadne Lasnamäe rulluisupark on avatud. Oma rulluisutamisoskused saab proovile panna seal kuni septembri kuu lõpuni. Heade ilmade korral on veel võimalik kasutada väljakut ka oktoobris. Lasnamäe linnaosa valitsus tähistas lastekaitsepäeva Tondiraba pargis mustkunstniku etteastega, peale mida oli kõigil võimalik osa võtta Lasnamäe rulluisupargi rulluisudiskost. Palju rahvast ja kindlasti emotsioonid olid suured. Siis oled mitte ainult lastele ei meeldi mustkunst, vaid ka täiskasvanutele, nii et mina soovin küll, et sa mingi väikese triki veel siin täna mulle teed. Näed, mul on kaasas siin üks sükkane rahakott, see on see uus e-rahakott, sa oled kindlasti näinud. Uus Eesti asi. Ma ei ole kindel. Siin vaata sisse tuud turvasüsteem ja see turvasüsteem nimi oli see... See laulupeal tuli on selle nimi, jah. Kell 7 õhtul toimus pargis piletite loosimine ning peale loosi esines rulluisutajate grupp Fox Artistik. Mis selles alas on sellist kütkestavat, et ta sulle jätkuvalt meeldib? No, minu arust see on nii graatsiinile ja elus nagu ala ja mulle väga meeldib selline tantsuline ja ma ei tea, see on lihtsalt minu arust nii äge ala. Me oleme väga õnnelikud, et meil on võimalus vabas õhus uisutada ja esineda, sest me saame ka seinte vahelt siis välja näidata kõikidele teistele ka, mis me teeme. Lasnamäe rulluisupark on avatud esialgse plaani kohaselt septembrikuu lõpuni. Heade ilmade korral on veel võimalik kasutada väljakut oktoobriski. Nii et kellel soov ka suvel vabas õhus uisutada, siis seda saate nautida Lasnamäel. Ilmateenistuse prognoosi järgi aga algab juuni jahedamate ilmadega ning öösiti on ka miinuskraade oodata. Tõelist suvesooja on aga oodata alles kuu lõpus. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilmaprognoosist. Eeloleval ööl on pilves selgimistega olulise sajuta ilm ja sooja vaid 2-4 kraadi.
Laupäeval on ilm vahelduva pilvisusega ja võib sadada hoovihma. Puhub valdavalt lääne tuul 4-8, puhanguti kuni 13 meetrit sekundis ja sooja tuleb 12-14 kraadi. Pühapäeva öösel on enamasti pilves ilm, ajuti sajab vihma, õhutemperatuur jääb 7-9 kraadi vahele. Pühapäeval on pilves selgimistega ilm, sajab hoovihma, pärast lõunal saju võimalus väheneb ja pilvisus üreneb. Õhutemperatuur jääb 12-14 kraadi vahele. Ööl vastu esmaspäeva on vahelduva pilvisusega sajuta ilm ja sooja tuleb 4-6 kraadi. Esmaspäeval on pilves selgimistega sajuta ilm, pärast lõunal pilvisus üreneb. Puhub valdavalt lääne tuul 6-10 meetrit sekundis ja sooja tuleb esmaspäeval 13-16 kraadi. See oli reede, 2. juuni Tallinna uudistes. Kõike meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas esmaspäeva õhtul kell 18.15. Head õhtut!